Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 17 tarík Me 2024, cúkkurbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Arkanor Mondu cóorot asé dé Ngapuya hoóde énanor máze Mog bagir torfóttun Ruáingga ókkolóre sek gorér. Bangladecór kemor goromor hálotor zoriya Ruáinggar biyaram. Arkanor Ratidang cóor hoóde énanor máze maáimbung fúronor zoriya decóittar moot. Arkanor zobinor uore 4 dinor bútore decóittar mootor perecanir hálot. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror máze asé dé Ngapuya hoóde énanor fara hudunor máze Me macór 15 taríkor hálotor máze Ruáingga musúlman ókkolóre AA torfóttun dhakaiyóre intuzu saiyang ókkolóre becá-becí sek gorér buliyóre yó hoiyé. Endilla Ngapuya hoóde énanot asé dé Mog bagir dhai ókkolór torfóttun Ruáingga ókkolóre dhakaiyé endilla iskul ekkánor máze songori baade endilla militari húkumotor torfóttun áthasa ókkol dil dé endilla ehónor thaimor máze Mog bagir torfóttun becá-becí sek ókkol gorér buliyóre yó hoiyé. Endilla manúic hoçé giyé enanor babote Mog bagiye ehónor thaimor máze militari húkumotor díkken goríyóre sek ókkol goríyóre aiyér buliyóre yó Mondu cóorottún Ruáinggar hórkoti goiyé ARC máze zanaiyé dé yó asé. Aró hoiyé dé ki hoilé Mog bagi ókkol Ruáinggar farar máze góli baade Ruáingga becá-becí iskul ekkánor máze dhakaiyóre endilla Ruáingga ókkolór áthasa intuzu saiyang ókkolór yó sóbi ókkol maijjé dé énanor dó endilla manúic ókkol hoçé giyé dé enanor babote yó fusár wegera loiyé buliyóre yó hoiyé. Arkanor Mondu cóoror máze asé dé endilla becá-becí fara wegerar máze yó ehónor thaimor máze Mog bagir torfóttun becá zulúm ókkol gorí aiyér dé énanor fúañti ena militari kaunsilor torfóttun Ruáinggar fuain ókkolóre militari hamot gólaibolla buliyóre yó Mondu cóorottún becá-becí mager buliyóre yó Arkanor bútottun ARC máze zanaiyé dé yó asé. Endilla Mog bagir torfóttun Ruáingga ókkolóre yó becá-becí dhakar dé énanor dó endilla intuzu saiyangor máze honó dhoóñr hoicca fuain asé né enanor saádde hoódde yó hóbor ókkol faa zadde yó asé. Ehónor thaimor máze Mog bagir torfóttun Arkanor zobinor uore becá-becí zulúm gorí aiyér dé éçe bútore Mondu cóoror Ngapuya dó endilla oinno fara wegerar máze yó becá-becí zulúm gorédde enanore dahá zar buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Mondu cóor riport. Bangladec Kos Bazar Ruáingga rifujir kemor máze ehónor thaimot becá-becí gorom ókkol fori aiyér dé ibár máze Ruáingga ókkolóttun biyaram loi mukabela gorá forer buliyóre yó kemor hórkoti goiyé ARC máze zanaiyé dé yó asé. Endilla Kutufalong dó Baluhali kemor Ruáinggar hórkoti ókkole hospital ókkolot zade éçe yó bála torika loiyóre NGO r hospital índinor máze dabai no de dé ítalla buliyóre Ruáingga ókkolóttun ehónor thaimor máze biyaram loi mukabela gorá foredde éçe bútore kem wegerar máze 41 digiri foijjonto gorom ókkol foredde ítalla buliyóre gala bani biyaram dó feçor biyaram ókkol becá-becí barer buliyóre yó hoiyé. Endilla Kutufalong kemottún Ruáinggar hórkoti goiyé ARC r riport diyé modin hoiyé dé endilla Bangladecót asé dé kem wegerar máze ehónor thaimot gorom ókkol fori aiyér dé ibár máze cótor máze 70% foijjonto manúic ókkolóttun gala bani biyaram loiyóre mukabela gorá forer buliyóre yó hoiyé. Kos Bazar kemor máze endilla hospital ókkol diyé dé endilla máze yó bála torika loiyóre yó NGO r hospitalor máze elac ókkol no fadde ítalla buliyóre Ruáingga ókkolóttun biyaram loiyóre yó becá-becí jan ókkol arai félar forer buliyóre yó kemottún hoiyé dé yó asé. Hás gorí ehónor thaimor máze becá-becí gorom ókkol fori aiyér dé énanor fúañti ena manúic ókkolóttun biyaram loi tokolifor samna gorá foredde énanor dó bála torika loiyóre elac no fadde ítalla buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé kem riport. Arkanor Ratidong cóoror máze asé dé Kipang hoóde fara énanor iskul ekkánor hañsé haiccá Mog bagir torfóttun maáimbung ókkol gaijjé dé endilla maáimbung ókkolor máze fúçonor zoriya 16 bosóijja decóijja ekzonor moot óiyoré Duizon foijjonto gáil óiye buliyóre yó hoiyé. E mori giyé de íba óilde Ratirong cóoror Chondin Chewa uzur táke de Utren Sur fua buliyóre yó hoiyé. Ehóno thaimor mazé Mog bagi ókkolor torofóttun maáimbum ókkol endilla gaçaiyóre manúic ókkol moredde enanor babote Mog bagir torofóttun military councilor uore elzam lagaiyóre military councilor torofóttun gaijjé buli hoilé yó beca beci Mog bagire andacá lage buliyóre yó Rasidong cóorottún Mogor hórkoti uggwar torofóttun hoiyé de yó asé. Endilla maáimbum ókkol beca beci er gaçai aijjé de íbar mazé decittar fuain ókkol lorasora goré de thaimor mazé maáimbum ókkol fúçonor zoriya beca beci decittar moot dóddo gáil ókkol ói zargói de enanor fúañti ena Ratirong cóoror Kimbang Fara hoóde enanor eskulor hañsé hañsé AA ókkolor torofóttun maáimbum ókkol gaçai aijjé de enanore beca beci maincé deikké de enanor dó hospitalor hañsé hañsé yó beca beci maáimbum ókkol gaçai aijjé de ére yó bout manúic ókkol ára urar mazé yó maáimbum fúri moijjé de asé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye de Ratirong cóor riport. Arkanor zobinor uore Me macor 12 tarik lóti Me macor 15 tarikor bútore 4 dinor mazé military councilor torofóttun boro hátiyar ókkol endilla jet plane loiyóre maijjé de íbar mazé homot mazé 14 zonor uore moot óiyore 40 zonor uore manúic gáil óiye buliyóre yó Arkanore taakidat goré de endilla zimmadar uggwar torofóttun hoiyé de yó asé. E moijjé de dó gáil óiye de ín beca beci cót dó Mondu cóorot dó Tendue cóoror mazé buliyóre yó hoiyé. E moijjé de ér bútore beca beci gura fuain dó beçiyain buliyóre yó hoiyé. Endilla military councilor torofóttun din bodin boro hátiyar ókkol mare de íbar mazé decittar uore forer buliyóre yó hoiyé. Endilla 12 tarik Me 2021 salor hálotor mazé yó Mondu cóoror 4 mailor mazé asé de Tayang Kumbaya hoóde enanor mazé dó Ngwe Tong Chewa hoóde enanor mazé military councilor torofóttun ódode boro hátiyar ókkol maijjé de íbar mazé Rakhine koum só zon gáil óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla beca beci gór furi luksan óiye de asé buliyóre yó Mondu cóoror 4 mail hoóde enanor manúic uggwar torofóttun hoiyé de yó asé. Ehóno thaimor mazé beca beci manúic ókkole zan ókkol hárái féla foredde cúde decót lorai ókkol beca beci ói aiyér de ítalla buliyóre yó hoiyé. Yián óiye de Insuepu riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore dehí dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.